Баткен облысының аймағында 22 сентябрдан 23 сентябрға қараған түн тынч өтті. Жалпысынан алғанда қырдал салыштырмалы тұрықты. Бұл туралы президенттің Баткен облысындағы ұйғарым құқықты өкілінің басмасөз қызматы білдірді. Малыматқа қарағанда екі өлкенің облыс жетекшілігінен түзілген іш тобы іш алпаруда. Баткен облысында Тәжікстандың әскери агрессиясының нәтижесінде 613 тұрақжай талқыланды. Ушундай эле административдик стратегиялық Манидеги 9 объект, 15 социалдык мекеме, 323 мал сарай, көпрө жана 26 автоуна жабыркаган. 14-17 сентябрда Тажикстан, Кыргыз-Тажик мамлекеттик чегарасынын Баткен облусундагы жана Ош облусунун Чоң Алай районундагы чегаралык жана жарандык объектилерге куралдуу чабуул жасады. Анда 59 кыргызстандык курман болуп 198 киши жабыркады. 140 миңге жакын кыргызстандык чегарага жакын калктуу конуштардан эвакуацияланды. Баткен облусуна жалпы 1332 тонна гуманитардык жардам жеткирилди.